Хакасиядагы шаяш устарынын хады мындыг шептэдэл гэддэр 2012 шилдан сгара шуртас хакийрл барган. Бүл тусха шидар Николайда Муржаковтан гаад национальный библиотека иди хос президентлерін чонға хагарар гондай берерг асханах немес сайтл чарадыг бирган. Илья Прокопьевич Топуев, Наталья Марковна Ахпашева, Владимир Борисович Балашов, Юрий Анатольевич Иванов, Алексей Дмитриевич Козловский. Бүгүнөр тизен хадды бирге тогонадан ашыптыза кедидип сөндөндөн саны хосул барды. Амды уланан тогстар жок национальный библиотеканын сайтында сыгарылтурлар. Галина Казачинова Россиядагы писателдер бирөгүздүн аралышызы, Хакасиянын саблы культура тогонжузу. Ол хакас тилинен пасша, паза хос президентлерин улганырга шаартча. Мунун алдында биздин книгаларыбызды я Педи Республика жылы хабаржан кылсалар, анды андахондай сыкша. Алғымыңды оңдай сықша библиотека сұлтанды, ұлығалықс библиотека ұлық жолға сұқпарей біздің тоқыстарымыз. Ол шерфісті алғым, бірай мен саншам қайды да хакастар бар. Людмила Костякова хакасының писателер бірігізінің ұстапша. Ол піс книгының паза театрлар сценызын дұрғылшытқының жеті ойының авторы. Артас паза картас книгызындағы шоқтарының хакас литературыз учебіктеріне кейірл бірғанар. Чаячы ұсы мұндығы чөптеді кейтіл бірғанына дөктің өрінші. Бұл интернет қостыры неме ұға телекайге бірай басқа қан жонғада неме тұзы болып арсыбы детарир басқан тоқыстар. Пазы писательге басшықтың кізе аның артық немі керекші ол. Басшықтың кізе болғыны сақынша шар қат оғызын сығар балығы, пазы басқы кізе басқы шонға болғызын сағызын шетір балырға. От аның үшінші оға ұлығы немі оңдай піске амды бұл шөпті хостыры библиотека берші. Шөпті зәкеткені авторының тоқыстары сайыстары қайдығы тілінің пазылығын радиок тілбіз тілбен сығарыл тұрарлар. Аныңар библиотека басқа жерді шүрттің хақа шынға пост тілінің книгілер қығырыр шақты ондай перді.